Chaka amaya yebire bigani gotoko ya chaka kurwa sorgongo rwagusi asengo kumejibuna amateyemo kurwa ase kinyorokia bomesichi eyo gotoka nyabisia ase wodi ya Masige West nsemo yebunge ya Bobasi County ya Kisii nigo yabereke weso kebene nabo igokuboria musubati oyomo oyo ore omukungu kabere onyagosira Peter Ong'eni oyo oba ose oyo kabere omogendia bw'ekigali cy'omuchanga ime yomochi omugonga kobwataka gose kuba bwatokera ase okweneke buna nyagosira ngoeni gwale aya mega y'omusubati oyo kogenda ase ekegambero naboigo goteneniga okwenigwa kwaye Peter bona nigo amateye yabereke wesoke bene naboigo kuru kubolia gocha ase omusubati oyo kweneke buna ngorusiale ekina ase ekegambero nakoba chinga kichinyororo elinde komoenia nyagosira Peter mulikito weekly forenge na ikiranasti nsemecho naboigo gotwariganeria orobotiro kobwatia amateyemo y'omong'ina Truvosa kurwa ase kinyorokia nyabisia kikigotoka ase wodi ya Masige West nsemo y'ebunge ya Bobasi County ya Kisii nigo yasokire na gusaba botorero bobyo eri bamwenu mwamatobo Peter Ong'eni uyo kabiro mogende bw'ekigali y'emechanga ime y'omuchimogonga kulenda gasire bogima bwaje magiga yo kurwara ase gekegetambe omwana oyo orarete iga Peter no mwana buyantiyane so is my cousin yetalienga kiaro narengeretima amaturu bosa kuna kunyuganyugo cyengo teba omwana oyone batige bina umusubati oyo ngotusumbuale omwana oyona chichatinde olengana na Truvosa nyanchama oyo orengera nyagosira niga kwerera buna nyagosira Peter niga koliro mutinyo mugima kurwa chiro bugima bwaje asengencho omong'ina oyo moke atenene cyo kubanika kwa yasengencho kurwanira ndemero neki kimusubati oyo abegete asekigambero cyo gotenenia ogotinde kwaye omwana ono buna asirete Peter Mikwaro Ong'eni na atumikire enibo igarengo montereba abana bana baika kurwa mu kibono family members yaenda bakanyora mbayigoreiri obekire caution osokanire ondo gwestamorora inche final inche na morenda nyagitari nande inche ndanje umuntu amorore omwana oyo kobeke kine kasini yane omoeli nka akoreto nkana agocha komenya igoteri buya kunyuganyuga umuchi oyo umuchi agitakanyora ole buya ekiagara sata getogusuki oyo mwabakurwa ere tabwati amanyinga mwanya bantu nigo omong'ina Truvosa atebire buna goteranirwa goko motinde kamoroye ase gekebono nigo kwa morentera mayenda manene na ogochande kenyoro abo ase aerere buna omusubati yo niga kwanirwe na gwanchera na nyagosira tende kwe ase chintunda ibere kolendo ika onchoka togaikaransa bune family ya mwaswanya togateba nero omusubati oyo mobegete mocheri no wale ntwale gokora gentata iyo agacha agaitaba omwana ona Peter atugututa arenti tariki 18 atugututa tariki 19 bono naende igatenena na ntoma tiegendo kiatenene tagachiaga akabeke cushion nganto mobero toigocha ntorigotinde ko omwana ona Peter ekyogo ichania nkeribuna omusubati uyu ni gatebekanete komokolenya gosira enyangi kare ase getande kenya gitali onyo mutomete ase ngencho borire bwaye akamutika buna iboletu iria mutige takamoira akagenda agachikomokoria enyangi yanje tinye manyeti bwa akarona abagore tuna cyo moibori ayet Damaris na Peter mwakorire enyangi totamanyeti bwanje oyo unisio mukungu okwarangire timotangani mwatera nobore mugwe sokoro bagakana yaya agekora senses yo mwana ona konya yakule ono abamate benke yo nigo bakomusaba omusubati yo abanjire ko motinde ko mwanchobo elinde bakoremero belyo yamatanga yoko mwenia twale kosabanga buna family ali wancha atiga tokora masisi yaito buya to ni umwana omuntu jumaina buya buna twabangire ekiagara eyene ntunda ya kabene na anda goteneni ngo tamara gocha asa serikali lakini serikali inande ikuira no gocha asa community ekiagara amangana ya malimo na amangana akugambone community kurunka ikona bere buyaro osyo bwamate
obuya n'abantu banka ekiagera at the end of the day onyere tararwa senseye nero togocha komenya komoga bono nigo yategere ase omusubati oyo koigwekerero genkeiga na kubanchera bamotindeke omwanchu obo ingoripoteria Ensoko TV korwa Nyabisia ensemo yebunge ya Bobasie kaunti ya Kisii Riteriane Wycliffe Orenge.